Gota di Paas, djasabra 26 di juli, Yobida, e episodio number shete. Bo por kere kaba? Wèl, mi ta felis di ta aki awe ku boso. Spera boso ta dushi sinta pa un ora di informashon ku ta inspirá. I ya, gota di pas, i awe ta yobida di pas, no? Paso pas ta bin di sabiduria. Ora bo tin sabiduria, bo ta komprondé kon e kosnan ta, e ora bo por tin pas. I pas ta bin di informashon, pero tambe eksperiensia. I loke bo ta bai skucha awe ta spera bai inspirá bo, informá bo pa bo tin e informashon korekto pa hasi desishonnan ku ta yuda bo krese i biba mas saludabel i den harmonia. Dus bon bini akinan den studio for di Kanal 90, Nati tras di controller ku mi invitado speshal man di mi ku e te i e flornan. Hopi felis di ta akinan. I baha la rosea awe? Paso nos semper ta kuminsá ku un momento di rosea. P'esei sinta kómodo, pone telefòn un banda, tur kos na silensio i si bo kier bo por sera e wowonan. Bira konsiente di bo rosea. Inhalá konsiente. Exhalá, kalma e mente. Hala rosea aden yena e pulmon. Hala rosea afó i kalma e kurason. Inhalá mas. Exhalá mas. Bo por sintié? Bo rosea ta bo gota di pas. Mmm, dushi no? Unda ku ta, ki ora ku ta, un pausa chikito pa un dushi rosea, wow, esei ta yuda nos. Ok, ban papia di e título di awe ta e esensia humano i dikon Bo ta bai skucha un djis? Laga mi kuminsá hasi un soft introduction di nos invitado speshal di awe. I pa boso sa, pa mi ta promé biaha ku mi tin un invitado speshal ku mi no konosé personalmente. Te awor mi a skohe hende ku mi a konosé pa vários aña, ku mi tin un konekshon, pero awe nos invitado speshal pa mi tambe ta un surprise den e loke e ta bai konta. Dus e storianan awe ta nobo pa mi tambe. Ok, di nos invitado special. Den adolescencia el a dedica su mes na judo y a participa internacionalmente den competencianan prestigioso manera Grand Slams y Grand Prix. Y cu diescinco aña caba el a cuminsa duna les di judo y a haci esaki pa varios aña. Hopi impresionante. El a traha den diferente skolnan, skol tradishonal, skol Montessori i den edukashon speshal. Einan el a yuda pa guia ku e desaroyo di e salud holístiko. El a host retironan i tayer di bienestar i tambe a sirbi komo shèf na retironan. E tin konosementu di psikologia, yerbologia, arte kulinario i moveshon i aktualmente e ta traha komo psikólogo den un skol di edukashon speshal. Hm, boso sa kaba ken bos ta kere ta. I un kos bunita ku el a bisa ta ku e no ta definí su mes na un profeshon òf título, pasobra e ta identifiká su mes manera algu mas simpel, un ser humano ku ta den proseso di konstantemente siña, krese i kompartí e kaminda di bida ku otronan. Hm? I awor mi ta bisa un surprise element di nos invitado speshal i sigur bo ta bai sa ken e ta. E ta e famoso barefoot runner ku a kore e Ronde van Aruba pia abou. Ken e ta? Nada mas i nada menos ku, wara un rato. D'Angelo Picus. D'Angelo, laga nos scucha bo. Bon bini, danki pa tin mi akinan Shanti. Hopi danki. Hopi felis pa tin bo akinan y pa nos conversa. Te awor loke mi a. skucha di bo i wak di bo mi di, mhm, esei ta un hende ku mi kier entrevistá den e Gota di Pas. Nice, hopi leuk. E preguntanan ku mi ta inspirá pa puntra ta kiko ta duna bo pas? Kon bo ta kontribuí na pas den bo den e komunidat? I kon e komunidat por kultivá pas, biba na un bida ku mas pas? Ken ban kuminsá promé ku kiko ta duna bo pas, D'Angelo? Kiko ta duna mi pas ta tuma momentunan pa mi mes i pa zòrg ku mi por tin tur dia e ora, e tempu ku mi ta dediká na ami, anto di por wak, di por kultivá mi mes, di por wak kiko ta e manera ku mi ke ta durante di mi dia, e manera ku mi ke ta ku otronan, e aktonan ku mi ta bai hasi durante di e dia. Dus promé ku mi kuminsá mi dia, semper mi ta tuma e momento pa mi mes, òf ora mi ta bai klousurá mi dia tambe mi ta tuma e momento pa mi mes pa zòrg di wak kon mi a hasi durante di e dia, kiko ta lokualnan ku por a bai mihó, kiko ta lokualnan ku mi a hasi ku tabata bon ku kisas por kontinuá e próksimo dia. Dus pa mi lokual ta duna mi pas ta di por tur dia di nobo reflekshoná, di tur dia di nobo wak e komo un oportunidat nobo pa por trese un diferensia, no na otronan per se, pero simplemente na bo mes, ku meskos ku e gota di pas e ta dal den e awa i e ta ekspandé i e ta bai na e otronan outomátikamente. Bunita, mi a gusta esei, e ripple, no? Ku ta kuminsá Den bo mes. Korekto. Ke men e momentonan pa bo mes e ta manera, bo ta bisa reflekshon, e ta manera meditashon? E por varia di aspekto, e ta depende di manera awor aki despues ku sinku luna pasá mi a bira tata, anto awor aki mi meditashon di mas grandi meinta ta lanta promé ku sinku or òf rònt di sinku or, anto di einan mi ta kuminsá ku mi yu, mi ta bai kuné, nos por bai kana den e serunan di Arikòk. Nos por bai taha un sinta den nos hardin, nos por bai planta, nos por bai muha mata, anto djis mi ta pasa tempu kuné. Anto esei ta n'e momento ku mi ta tuma pa mi mes pa reflekshoná. Pero promé ku el a nanse tabata mas laga nos bisa den e parti di meditashon, dus di por sinta internamente. Awor aki ku esei a trans el a transformá i bira un proseso unda ku mi ta hasi esaki Mas n'e oranan di anochi òf ora ku, por ehèmpel, nèt despues ku mi pasa tempu kuné. So. Pabien Danki, ainda hopi i danki, atrobe. danki. Sí, hopi special. Danki, sí, e ta e kos di mas Sí. bunita na mundu aki. I e ta zona bunita kon bo ta saka tempu, no, pa hasi algu ku bo Claro, yu, bai den claro. naturalesa, kana, Sí, e ta, diskubrí. e ta algu ku ta sumamente bunita i sumamente importante pa por tin e konekshon aki ku bo mes, pa tin e konekshon tambe ku e no solamente e ambiente natural ku ta biba den bo, pero e ambiente natural ku tin rondó di bo tambe. Sí, m'a keda hopi inspirá i impreshoná ku e ku bo a kuminsá duna lès di judo di diesinku aña i tambe ful bo trayektorio, no, di bo konosementu di psikologia i ku bo ta hopi dediká na naturalesa, salud holístiko. Bo por konta un tiki di bo di bo journey, kiko a hasi ku a hasi e persona ku bo ta? Lokual a hasi mi e persona ku mi ta ta diferente aspekto pa mi mi a yega kont'é na e entrevista tambe di Ronde van Aruba. Mi journey pa mi a kuminsá na e momento ku mi mama fayesé ora mi ta tin un aña ku ocho luna. Anto di e momento ei Ya, di mucha kaba mi tabata tin un persepshon diferente, un perspektiva diferente di e bida, di e manera ku mi ta wak kosnan. Mi por a wak diferente hendenan, mi tabata opservá nan, wak kon nan ta biba i wak kiko ta aspektonan ku tabata sirbi nan i kiko no, i wak kua di esakinan ta kosnan ku mi kier a neem over anto kua no. I mi tabata hasi esaki konsientemente i alabes inkonsientemente. I mi por a wak, por ehèmpel, e patronanan di kome ku tabata sirbi un persona òf no. Den mi mes mi tabata opservá esaki. Por ehèmpel, ku edat di dieskuater aña mi a disidí di stòp di kome junk food, di stòp di bebe refresko, di stòp di kome mangel. Anto, i. Poko poko hasi e transishon na yega un punto unda mi ta awoki pa krese mi mes kuminda òf di kumpra kuminda mas orgániko posibel. Anto ya, kome den un sistema ku ta sinti bon pa mi kurpa. Ta. Bueno, e ta, bo ta bisa, e ta zona manera self-made. Esei ta un proseso ku no a pasa di awe pa mañan. E ta algu ku tabata hopi gradual, pero mi ta bisa e kos ku a inspirá mi mas tantu ta simplemente di, ya, mi lo wak komo mi mama semper tabata mi guia. E tabata, aunke ku e no tabata tei presente físikamente, simplemente, ya, na mi mes manera mi por a sinti mi konekshon kuné, no den un forma superstitious, pero mas den un forma, laga nos bisa, ku mi por a wak. Mi ta pensa ta ki manera pa mi mi mama ta representa amor i mi lo puntra mi mes kiko ta lokual amor lo hasi. Anto di esaki mi lo tuma mi desishonnan, anto no ta tur momentu mi a tuma e desishonnan di mas perfekto, pero despues di esei na tempu mi lo siña i korigí mi mes behaviorsnan, mi mes pensamentunan i pa yega un punto unda ku mi por a ta, ya, unda ku mi ta n'e momentu aki den mi bida. Bunita, bunita. Danki pa kompartí esei. Hopi danki. I kon bo ta sinti òf kon bo ta kontribuí na pas den komunidat? Pasobra bo ta involví den diferente proyektonan, trabounan. Kiko awo ta algo passionate ku bo ta envolví den dje? Mi ta passionate pa hopi diferente kos, anto mayoria di e kosnan aki ta involukrá salud den un forma òf otro, e por ta e salud físiko, e salud mental, e salud spiritual, e salud emoshonal. I ya, pa ami mi no ta wak nan komo un kos separá for di otro, mi ta wak nan tur ta den un manera òf otro konektá na otro. Entonces aki bo tin e aspekto holístiko unda ku E no ta trata solamente over di e parti emoshonal di un persona, pero tambe e manera ku e persona aki ta pensa, e kosnan ku e persona aki ta hasi durante di su bida, e manera ku e ta move su kurpa i kon tur esaki por ta aspektonan ku ta yuda pa benefisiá un persona. So pa ami e forma ku mi ta kontribuí na e sosiedat di mas grandi lo ta pa ta e ehèmpel, di por demonstrá esaki den loke sea ke ta, den e proyektonan ku mi ta hasi no ta bini pa laga nos bisa pa yuda un otro, pero sino pa krea ambientenan ku ta duna e personanan oportunidat pa nan por yuda nan mes. I esaki ta lokual ami ta mira ta e kos di mas importante, paso laga nos bisa bo tin un mucha ku ta bezig ta desaroyá den su forma di kana i e ta bo tin bo laga nos bisa bo ta sinta riba flur i bo tin bo pianan di rèk i nèt bo beiba kuminsá gatia e ta pasando anto e ta yega i ta topa e opstákulo kual ta bo pia. I bo por hasi, bo ta djis simplemente kita bo pia anto laga e mucha pasa asina libremente, òf bo por laga bo pia anto bo ta lag'el e wak wak dor ku bo ta einan, bo ta wak, bo ta opservá i dun'é tambe e libertat di por siña pa su mes i bo ta wak ku e lo por pas'é pasa bo pia over di un manera ku abo no por a pensa. Anto esaki ta e diferensia entre. Laga nos bisa kou e kos voor pa un persona òf krea e ambiente unda e persona lo por diskubrí pa su mes kiko ta sirbi e òf no. Anto mi tin diferente proyektonan ku mi ta aktualmente bezig den dje. Laga nos bisa na e skol ku mi ta traha, mi ta trahando riba un therapy garden unda ku mi ke krea un espasio ku muchanan por bini anto nan por sinti nan mes trankil, nan por sinti nan mes na pas, nan por siña pa planta i pa Wak un mata krese par tin e amor aki pa un mata, pa tin e parti di wak tambe por ehèmpel si nan planta un simia i e no krese bon ku nan tin oportunidat di planta un simia nobo, ku nan tin oportunidat di wak manera oh mi ki mi por hasi diferente anto asina ku nan mes ta yega na nan konklushonnan di kiko ta sirbi nan i kiko no. Esei, danki pa splika esei, m'a gusta ku bo a bisa. Kon bo ta kontribuí na pas den komunidat ta krea ambiente òf situashonnan unda hende por desaroyá nan mes. Korekto. I mi ta hopi interesá pa highlight e therapy garden ku bo ta tabata bo idea i dikon un therapy garden? Dikon un therapy garden? Pa ami e ta importante pa Tur lugar, tur hogar bira un therapy garden. Anto esaki ta Pa mi, ki e palabra therapy ta nifiká, e ta loke sea ta trese un persona bèk den su balanse interior. I anto si bo por tin esaki den un forma ku ta kultivá un persona su esensia natural, ku ta zòrg ku e persona aki por sinti konektá na e elementonan rondó di dje. Un lugá unda ku e persona por, por ehèmpel den e Therapy Garden lo bai tin un área unda ku ta designá pa arte, ku nan por ekspresá nan mes kreativamente òf un parti unda nan por move, tin un parti unda ku e ta un proseso ku ta bira reintegrá den e sistema, anto no ta simplemente un ya un suseso ku ta pasa individualmente, e ta tur kos ta den konekshon, e ta den un forma holístiko unda ku bo no ta tratando un kos so pero vários aspekto ku ta kontribuí na e bienestar di un persona. Sí, sí. I e therapy garden aki ta ta situá na Skol Dornasol, ku ta skol. Bo por splika un tiki di e skol i dikon un garden asina lo benefisiá e muchanan? Sí. D'Angelo ta gusta mi te ku mi a traha. Sí, e skol Dornasol ta un cluster vier school, anto e ta un skol ku ta spesialisá pa muchanan ku a wòrdu diagnostiká òf ku tin e vermoedens di ADHD, autisme òf gedragsproblemen. Anto e tin un un lugá asina aki na e skol no ta solamente algu ku lo por benefisiá muchanan ku ta vòlg un edukashon ku ta speshal, pero e por benefisiá kualkier persona. E ta aspektonan ku no ta limitá su mes na un bepaldo doelgroep, no ta mak uit si Bo tin shete aña òf bo tin 70 aña, tur hende por benefisiá di dje, tur hende por benefisiá di simplemente kita nan sapatu, kana pia bou den nan kurá, planta un mata, respirá aire fresku, balanseá nan mes, trese nan mes bèk den homeostasis, den un estado balanse interno. Anto n'e momentu aki ku un persona hasi esaki, bo ta wak kon e ripple aki di djis e persona, si ami tra Riba mi miedu, abo tra riba bo preokupashon. Anto despues nos bini huntu, nos a superá esaki. Nos bini huntu, esaki ta krea un ripple aun mas grandi. Anto bo ta wak un komunidat ku lo floresé den un manera mas bunita ku nos por spera, mas bunita ku nos por imaginá aun. Mi a gusta e palabra homeostasis. Ora nos a papia promé ku otro, maske bia, aha, esaki ta un palabra mi kier aksentuá. I pero tambe mi ke si bo por definí kiko ta salud holístiko, pasobra ta ègt un palabra eitras, out there, ku ta wòrdu usá hopi, no, e holistic health. Kon bo ta splika kiko ta salud holístiko i tambe drenta den e parti homeostasis, pasobra mi ta kere nan ta konektá. Ok, sí, nan ta definitivamente konektá ku otro. Salud holístiko ta enkapsulá tur aspekto ku ta kontribuí na e bienestar di un persona. I esaki por pa e parti di nutrishon, e por ta e parti di e salud mental, e por ta e parti di e persona su konekshon spiritual, e por ta e parti di su balanse emoshonal. Anto tur e aspektonan aki huntu no mirá komo un parti separá. Dus laga nos bisa nos tin e tendensia di separá kada aspekto, manera bo tin un dòkter ku ta wak orea, ku nanishi, ku keu, bo tin un dòkter ku ta wak e un malesa spesífiko. Anto nos ta spesifiká kada un di esakinan. Anto kiko nos ke hasi ta no wak e komo un Kos spesifik, pero tresele bek na e organismo den su kompleshon. Anto, ora bo ta tresele na e organismo den su kompleshon, si bo ta kurando e dolor di kabes, bo ta kurando tambe e dolor di rudia. Anto tur kos ta wòrdu tresé huntu komo un forma ku ta yuda e persona di por ta den su e mihó vershon di su mes i no ta simplemente ta tratando un aspekto. E ta manera e diferensia entre tin un hardin ku ta produsiendo lechuga so òf un hardin ku ta tin un variashon di diferente bèrdura, di fruta, di diferente mata, di medisina ku tur ta kontribuí na e sistema den su kompleshon. Dus i kon esaki ta kontribuí na homeostasis? Homeostasis ta nifiká simplemente e balanse interno di un persona. Anto kiko esaki ta nifiká? E ta. Bo kurpa tin bo sistema nervioso. Bo sistema nervioso ta manera e sentro di komando den bo kurpa i bo sistema nervioso tin algun aspekto un di nan ta yama e sistema nervioso outonómiko. I bo sistema nervioso outonómiko ta kontené di dos parti, bo sistema nervioso simpátiko i bo sistema nervioso parasimpátiko. E parti parasimpátiko ta ora bo ta den e lokual bo ta yama rest and digest, anto ora bo ta den e parti simpátiko ta ora bo ta den lokual bo ta yama e fight or flight. Anto bo sa mi tin un ezelsbruggetje, e sistema parasimpátiko i simpátiko, e P ta di pas, bo sistema ora bo ta bai den pas bo ta den digestion, bo ta restorá, regenerá, anto e sistema di simpátiko ta e stress. Komo ta esei? Ja, hopi bon. Sí, sistema di pas, sistema di stress. E ta un forma di por wak ku ta yuda un persona ku un otro manera di splik'el ku ta fásil tambe ta laga nos bisa bo tin un zebra ku ta den e savana, anto na e momento ku e ta trankil, ku no tin nada ta stroband'e, E ta come, e por procrea, e por ta rond hunto cu e otro zebranan, pero asina cu bin un stressor, asina cu bin algo cu di preocupacion cu ta e leon, e ta bay den un estado simpatico. Anto e estado simpatico aki ta preparand'e pa e por core, pa e por scapa of pa e por sconde di e locual ta purbando di comele na e momento ey. Anto locual e diferencia di un zebra y un hende ta cu n'e momento cu e leon disparce di e zebra su omgeving, kico lo pasa ta cu e zebra lo regresa bek den e parti parasimpatico, dus den e parti manera bo a bisa di trankilidad, di digestion, di pas, di amor. Anto e hende hopi bia e leon no ta algo fisico, e leon por ta algo cu ta simplemente un preocupacion, e por ta un colega sinta banda di bo na trabou, e por ta un hende cu a crusa bo dilanti riba trafico cu bo ta keda pensa riba dje pa e ful e dia, anto asina ta zorg cu bo dia ta bay den un cierto manera. Y cu n'e momento cu un persona por wak, ok, kico ta locual ta bai yuda mi pa mi por sinti mas na mas trankil ku ta posibel, ku ta zòrg ku mi por ta den un estado ku ta parasimpátiko, ku ta zòrg ku mi no ta sinti e sintimentunan di strès, e hormonanan aki, paso e úniko persona ku e hormonanan i e sintimentunan aki ta hasiendo daño ta bo mes i no ta E responsabilidat di un otro persona pa trese abo den balanse, pero simplemente esun di bo mes. Anto kon nos por siña esaki? Tin diferente metodologia ku por yuda pa trese un persona bèk, por ehèmpel respirashon manera nos a hasi den komienso, pero tambe kana den bo hardin, e por ta arte pa un persona i e por ta pa superá e emoshonnan ku no ta eigenlijk emoshonnan ku ta normal, nan ta emoshonnan ku a wòrdu normalisá òf nan ta emoshonnan ku ta alterá. Manera rabia, envidia, odio, kompetensia, tur esakinan nos a wòrdu siñá ku nan ta emoshonnan ku ta normal pa un persona sinti, pero nan ta emoshonnan ku eigenlijk ta emoshonnan ku ta algu ku a pasa ku ta trese un stressor den e persona su bida i esaki ta okashoná pa e emoshonnan aki eksistí. Pero nos emoshonnan ku ta normal, e esensia humano di bèrdat, Ta n'e momento ku un persona ta den e parti di trankilidat. Ta un ora un persona ta sinti amor, ora e ta sinti pas, ora e ta sinti kompashon, ora e por wak un persona i tin e e amor pa un otro dor ku e tin amor aki pa su mes. Sí, hopi bunita. I loke bo bisa awor ei, kosnan ku pa trese bo bo sistema den homeostasis, e por ta arte, Respirashon manera nos a hasi i tambe bo bisa kana den naturalesa. Anto ami hopi biaha ta bisa e hendenan ku ta partisipá na mi eventonan hopi biaha den naturalesa pa kita sapato un rato. Pone bo pia abou paso nos tin reseptornan pa energia di tera den nos pianan. Abo ta konsiente di esei? Bo por splika algo mas di esei? Pasobra e ta ègt algo ku ta. Ku ta asina, dor ku nos ta bisti sapato asina hopi, nos ta deskonektá ku e tera. I si bo ta wak animalnan den naturalesa, nan no ta bira malu. Manera nan no ta haña un grip òf un vírùs, bestianan domestiká ta bira malu, pero bestianan ku ta biba den naturalesa no ta haña bira malu. Anto, ku a komprondé un di e Pakiko nan rasonnan ta e kontakto ku e tera? Bo por konta un tiki mas dje esei abo ku ta barefoot running den bo ultramaratonnan i awe ora mi a bai topa bo na skol bo ta ta pia abou. Konta mi. Kon e ta pa bo? Pa mi, mi ta wak e pia abou ta simplemente un di e aspektonan. Dus e ta simplemente un manera di ta. Algun aña pasá mi tabata den e Amazonia, manera mi a konta bo promé. Anto einan mi tabata ta ku un grupo di indígena ku tabata biba. Nan ta biba un bida ku ta hopi simpel. Anto mi tabata opservá, mi ta opservá wak kon nan ta biba, wak kon nan ta. Anto mi ta wak rònt i mi ta wak no tin warda di polis, no tin hospital, no tin dòkter, no tin psikoloog. Anto no ta paso e personanan aki no tin abilidat di por trese esaki, pero no ta algu ku tabata nesesario pa nan komunidat. Anto mi ta wak e personanan i no tin un diferensia entre nan ku un persona ku mi ta kana i mi ta wak rònt riba kaya aki na Aruba. I esaki ta Ora mi ta wak nan manera di biba, mi ta wak ku e manera ku nan ta biba ta un manera hopi konektá na e tera. Nan ta kana pia abou mayoria di e dia, nan por kosechá nan mes kuminda, nan ta biba den un komunidat ku otro, kada persona ta yuda otro. No tin un forma di entrada monetario, pero tòg nan ta biba un bida ku ta abundante, ku ta riku na otro kosnan ku No ta nifiká ku sèn ta algu ku ta malu, pero simplemente nan no tin e nesesidat pa esaki den e forma ku nos tin e nesesidat pa esaki. Dus e forma di bida ta algu ku ta integrá. Dus e no ta simplemente e parti, e aspekto di pia abou, e ta simplemente bibando manera un humano den e aspekto di mas sensiyo, di mas simpel ku ta eksistí. Anto ora ku bo ta wak esaki bo dilanti, bo ta wak un forma di inspirashon, un forma di kon e por ta i e konsekuensianan di esaki, e lokual nan bo lo risibí di esaki, e benefisionan ku bo ta risibí di esaki ta bini vanzelfsprekend. Nan ta djis pasa outomátikamente si un persona mester ta pensando over di esaki. I einan ta unda ku pa mi e Kanamentu di pia bo no mester bira manera un, laga nos bisa, djis algu ku bo ta hasi pa hasi, pero e mester bira un aspekto ku ta kontené tur e otro aspektonan huntu kuné tambe. Sí, sí, e ta un estilo di bida, pero e ta eigenlijk mas ku esei, e ta biba konektá ku bo esensia. Korekto. I mas interesante tambe ku bo a bisa over di Hopi kos awendia ta normalisá. Nos ta kere ku ta pa nos ta normal. Por ehèmpel, awendia tur hende tin strès, e ta normal ku nos tur ta den nos sympathetic state. I i el a bira ya kaba algu komun. Pero banda di esei tambe tin mas kos ku awendia ta mustra normal, pero ku e no ta. Bo kier a bo por a elaborá un tiki mas riba esei? Sí, claro. Sí, e Lokualnan ku ta wòrdu hasi komo lokual ta normal i ku en realidat nan no ta normal. Manera por ehèmpel e bistimentu di kèts por ta algu ku a wòrdu normalisá, pero no ta nifiká ku e ta algu normal pa nos hasi. Pasobra nos ta bini na tera tur hende tin, mayoria hende tin e kapasidat di por Kana, por ehèmpel, pia bou i sin ta sinti un efekto ku ta hasi ta doloroso òf ku nan tin un persepshon ku ta no bon di esaki. Anto ku kada persona tin e abilidat di por siña i regresá bèk na un manera di ta ku ta hopi simpel, ku ta hopi trankil, ku ta un forma ku ta den balanse. Anto si e personanan aki por Trese bek lokual ta normal di bèrdat den por ehèmpel nan forma di kome, nan forma di move, nan forma di pensa i sinti i aktua. Lokual ta normal pa un persona sinti ta pa e sinti pas i ta pa e sinti trankilidat i ta pa e sinti bon den su mes. E no ta normal pa un persona ta sinti kontinuamente rabia òf pa sinti kontinuamente tristu òf ta sinti kontinuamente kansá. Esakinan ta, manera mi a bisa promé, formanan alterá di sinti. I meskos ku no ta normal pa personanan ta kome kumindanan ku ta wòrdu prosesá ku laga nos bisa awendia nan no ta Kuminda mas, nan ta dje supstansianan, pero dor ku e ta asina normalisá den nos komunidat, e no ta pa trese un forma di husgamentu, pero simplemente un konsiensia na esaki ku pa wak, oh, wow, pa asina hopi tempu mi ta komiendo un sierto manera i tin un sierto patrona di kome ku mi a wòrdu siña ku esaki ta e manera di. Gewoon ku ya mi tan mi mama ta hasié, mi wela hasié, dus pakiko e ta algu malu. Anto e ta importante pa nos bai bèk na e kos ku ta normal pa asina nos por strengthen e roots pa nos por superá e rootsnan ku a bini di nan. Ku nos por bai mas aleu di lokual nos ansestronan tabata hasi i yega un punto unda ku nos por Tin e desaroyo den nos humanidat, pero un desaroyo ku ta konektá na e simplesidat, un desaroyo ku ta konektá na e tera, un desaroyo ku ta konektá na nos mes. Ma gusta esei, un desaroyo ku ta konektá na simplesidat. Wow! Mi ta kere esei ta un bunita vishon pa traha riba dje. Korekto. Pa bai bèk, pasobra mi ta skuchando mi adultonan mayor ta bisa, pa nos bai kana pia abou, Pero hopi adulto mayor tin miedo di kai, no? Esei ta e kos di mas grandi i p'esei hopi bia ta bisti sapato den kas tur ora pa e stabilidat. Ke men, kiko ta un tip pa mi dushi adulto mayor ku ta fiel skucha mi programa tambe? Ta pa Kiko ta un tip pa nan? Kuminsá ku e stapnan di mas simpel. Kuminsá meskos ku bo ta wak un baby por siña di kana. Un adulto mayor por siña di kana atrobe. E por kuminsá ku un stap, por ehèmpel, di bai kuminsá kana pia abou na laman, unda ku bo sa tin tera suave, dus e ta un kaminda ku ta mas safe ku bo lo por kana i ku bo hasié. Pero bai bèk na e esensia di un mucha ku ta bezig ta eksplorá su naturalesa. E ta bezig ta wak, e por lanta, e ta tambaliá, e por kai, Pero e ta lanta bek i e ta progresá den lokual e ta hasiendo. Anto, kuminsá ku un stap pa e otro. E no ta nifiká ku di awe pa mañan si bo ta komiendo un sierto manera bo tin ku stòp e di un bia. Si bo ta komiendo McDonald's shete bia pa siman, kome seis bia pa siman. Si bo ta hasiendo, bo no ta moviendo bo kurpa yun dia di siman, move un bia pa siman. Kuminsá ku un stap despues di e otro, ta den nan bo mes tin ku yega na e realisashonnan pa bo mes. Paso esei ta unda ku e kambio berdadero ta pasa. Paso si bo bai hasi algu, paso ami òf kualkier hende ta bisa bo pa, An, esaki ta lokual bo tin ku hasi pa bo biba un bida bon, i e no ta bini for di un kaminda ku ta intrínsiko, e no ta bini di un kaminda di bo mes, ku abo ta sinti e benefisio den esaki, e no ta bai ta algu ku ta duradero. Na e momentu ku e ta sali di bo mes, na e momentu ku abo ta yega na e realisashonnan pa bo mes, na e momentu ei, esei ta e momentu ku bo ta bai tin, bo ta wak, Oh, esaki ta algu ku ta benefisiá ami. Nada ku mi a hasi den mi mes bida, mi no a keda sin hasi nan òf hasi nan paso un persona a bisa mi. Simplemente nan a make sense pa ami. Anto di einan mi a tuma mi desishonnan i wak ku algun a tra, algun no a tra, anto di einan readjust i sigui. Sí, i mi ke hak en riba esei mes di hasi kos ku bo ta sinti ta bon pa bo, anto ta hiba mi na e parti nutrishon. Awendia nutrishon ta haya hopi atenshon i tin tanto dietanan, tanto formanan di kome, ku bo por ehèmpel Hende muhe riba 50 of anyone riba 50 mester hopi proteina pa e musculo. Pero tambe bo tin e otro movecion cu ta come vegano so of vegetariano of no pisca. Kico ta un tip cu bo ta duna e comunidad pa bira mas holistico den nan salud por medio di e parti di nutricion? Tin un tip cu bo ta bisa? Dor ku nos ta den esensia ser humano, kiko ta un un tip di nutrishon Mi lo por ku ta bisa. universal, ku bo ta bisa ègt grandi, chikito, bieu, no ta nada edat, esei ta ègt un un òf algun tip hopi importante ku bo ta rekomendá? Mi lo por duna tres prinsipio. E tres prinsipionan ta, laga unu. Lag'é bini mas serka di tera ku ta posibel. Kiko Dus esei ke men? esei ta nifiká ku E por ta sea bo ta come pisca, bo ta come carni, bo ta come berdura, loke sea cu ta locual abo a descubri, siña, educa bo mes erover y wak cu ah esaki ta locual ta pone mi curpa sinti bon. Laga e bini di e source, des di e lugar cu ta mas cerca di su origen posibel. E por ta di, laga nos bisa, e un cabrito, laga e bini di e persona cu ta e abatuar cu tin akinan of di E persona ku bo konosé ku tin un kabritu fresko òf Por e piská. ehèmpel, lugá di bai koi un beleg, por ehèmpel, ku awor traha. un otro pais, miho come e bestia. Correcto. Come bestia Carni cu local. a wordo cultiva localmente. Cu en bes di bo ta come e pisca cu ta wordo treci di un otro pais, bay cerca bo piscador local y of pisca bo mes. Ta un stap aun mas aleu. Crece bo berdura bo mes of cumprele di un hende cu bo conoce cu ta un cunikero cu ta planta cu tin e berduranan aki. Esey ta e prome principio. E di dos principio ta sa lag'e ta mas cerca di e lugar posibel. Dus lag'e ta mas local. Lag'e ta algo cu, dus si bo en bes di bo ta wak algo cu ta bini di Hulanda, ok, bo ta bai yega mas cerca posibel te ora cu bo ta yega cu ta bini di bo mes tera. Anto e di tres principio cu ta aun mas importante cu tur e otro principionan, pasobra e princi, ah, sorry, mi rubia menciona tambe, No wak kuminda ku ta prosesá. Dus esei ta kontené na e promé prinsipio. Dus no wak kumindanan ku ta prosesá, ménos prosesá posibel. Si ta bini den un pakete, anto bo ta lesa patras. Si tin ingredientenan ku bo no sa pa pronunsiá nan nòmber, no kum'é. Esei ta e idea tras di dje. Manera manera un cornflakes, no? Ta mihó bo kome e maishi. Bo por kome e maishi òf Atrobe, si bo ta traha base di e prinsipio, bo ta bai wak un cornflakes ku e promé ingrediente i úniko ingrediente ta maishi i ménos mal por ta Nada sal. otro aden. Korekto. Entonces esei ta e prinsipio, anto djis wak den bo mes manera atrobe pa bai bèk na kon abo ta yega na e saki pa bo mes. Kiko ta e stapnan, one step at a time, kiko ta e stapnan ku abo por tuma pa yega na esaki pa abo mes, si ta atrobe bo ta wak un un pakete ku tin un ingrediente menos, dal bai, hopi bon. Anto e di tres prinsipio ku ta superá tur e otronan ta pa e estado ku bo ta kome den dje ta mas importante ku lokual ku bo ta komiendo. Paso bo por tin e kominda mas orgániko, mas bunita, mas ba pisk'é bo mes, ba kresé bo mes, pero si bo ta komiende den un estado ku ta desregulá, ku bo ta sinti bo ta hanshá, bo ta koriendo komiendo tra'i stür, bo no ta presente ku lokual bo ta komiendo, e no ta bai duna bo e nutrishonnan ku ta nesesario pa bo por kurpa por disfrutá i tambe hasi uso di e nutrientenan ku e ta duna. Esei ta hopi interesante i importante. Ke men, ora bo ta den stress, den preokupashon, asta si bo tin bo kuminda organic, mihó no kome. Na e momento ei, korekto. Warda un ratu. Warda un ratu, bo por hasi un five minute breath promé ku bo ta bai kome, por ehèmpel, hasi algun respirashon. Ora bo ta sinti bo mes trankil, ora bo ta den un grupo di hende bo ta gosando, disfrutá di bo kuminda asina. Òf si bo ta bo so, kome e kuminda trankil, bai sinta bou di un palu, kita bo sapatunan, disfrutá di bo kuminda. Ok, un resumen, por ta esnan ku ta net join in, mi ta papiando ku Jan D'Angelo Picus. Hopi inspirante, e ta su trabou komo psikólogo, pero ta dunando nos hopi tip di holistic living, biba na un forma ku ta holístiko, ku ta yuda bo ta den balans i ku ta eigenlijk nos estado esensial ta trankilidat i pas. I ora nos ta den stress nos mester haya formanan pa biba bek den balans, anto un di e tipnan di nutrishon ta e tres prinsipionan. Escoge cuminda mas cerca posibel di tera. Evita cumindanan procesa. Y no local. Y no y. Desde procesa ta bay na prome y despues no local. No local. Esey ke men kis cumindanan mas cu por creci localmente, ideal di bo mesun cura y come ora bo ta trankil pa bo digeri bo cuminda bon, cu bo ta gozando di e cuminda. Ta mas importante ku kiko e kuminda ta. Korekto. I papiando di kuminda lokal, ideal kresí den bo kurá, nos por papia un rato di Saint-Tropic Gardening? Sí, por. Mi wak e tempo. Aha, pasobra mi ta hasi masha fasinante. Sí. Mi ke volg un workshop pronto. Sí, e ta un prinsipio kinan, dus un forma di plantamentu ku a wòrdu introdusí i a wòrdu hasi mas konosí dor di un señora ku yama Rose. Anto. I dikon Saint Tropic? Kiko esei ke men Saint Tropic? E Saint-Tropez. Dus e ta bin di Saint-Tropez, anto. Di e luga, e pais. No, e ta, let's say, kosnan kresiendo den harmonia ku otro. Esei ta lokual a ta nifiká. E syntropic agroforestry, dus ori bo tin, bo ta krea, en bes di bo tin un vèlt di maishi so of un veld di lechuga so, bo ta creciendo diferente matanan cu ta yuda pa sostene e syntropy, dus e balance, e harmonia cu Ah, otro. Syntropy, cu ta, Dus ta, si, con ta, correcto. Con ta spel? S-I-N-T-R-O. Ah, syntropy, as in synergy. Si, exactly. Oh, So, ah, synergy. Ok, ok. Mi a pensa un pais Saint Tropic, No. Saint Tropez, ta? No, syntropy. Syntropy, ok. Si, correcto. Super. Dus ta bin di e palabra synergy, correcto. Synergy. Dus pa trece tur cos den harmonia cu otro. Syntropic. Bunita. Y esey ta algo cu tur hende por haci? E ta algo cu tur hende por haci, tur hende por, e, si bo tin e informacion correcto y bo ta siña, ok, prome stap ta pa nutri bo tera, ta pa mescos cu bo por nutri bo mes, manera ora bo ta bay, bo por usa e analogia di un jardin como prome cu bo bay, ora bo ta bay traha riba bo mes, bo tin cu zorg cu tur e cosnan di antes, tur e cosnan, e traumanan, e sucesonan, e emocionnan fuerte cu bo ta sinti, tur esakinan por a wordo procesa y laga los pa asina bo por crea un jardin nobo. Di nan bo ta bay na cultiva e tera, bo ta bay zorg cu bo ta bay trece tera fertil, door di, den e caso di Syntropic Agroforestry, nan ta cuminsa na coba diferente buraconan den e tera pa asina zorg cu nan por trece diferente formanan cu ta bay yuda e tera por regenera su mes, anto pa produci e matanan di mas fuerte y duradero, anto creando un sistema cu ta yudando tur e aspectonan hunto. Dus bo tin e palonan cu ta bira mas grandi, bo tin palonan cu ta keda mas chikito, bo tin e matanan di yerba, anto tur ta creciendo hunto den harmonia y bo lo ta sorprendi n'e cosnan cu lo bo por crece haciendo uso di esaki. Dus tur e cosnan cu bo, y si bo ta desea di por volg un workshop, bo por volg di Living Soil Aruba of di Syntropic Kunuku, nan ta diferente companianan y lugarnan cu ta duna esaki, duna e workshop pa personanan por siña con nan por cosecha y planta cuminda den un manera diferente cu bo ta wak cuanto cultivo bo por tin den un pais cu ta worde keri cu no ta mucho por crece door di e clima, door di e tera, etc. Pero cu tur tera, tur persona, tur cos por worde regenera y worde trece back na su estado natural di ta. Bunita. Mi ta gusta semper con bo ta haci e conexion di tera y persona, cu eigenlijk ta cay bou di e mesun leynan di naturalesa. E tera por regenera, nos tambe por regenera. Y di e Syntropy Garden, pasobra hopi hende cu ta haci agricultura tin e challenge di awa. Ma comprende cu ora bo ta haci Syntropic Gardening cu no ta rekeri mucho awa? E ta yega e punto unda cu e uso di awa ta bay bira minimalisa. Por ehempel, na Corsou tin un food forest di Syntropic Agroforestry cu mi conoce cu ta muha su mata un bia pa luna. Na Corsou cu Esey tin nos un clima, kier. Un clima similar Un bia pa cu luna. cu na Aruba. Anto e idea ta pa crea un sistema cu ta bay yuda pa mantene su mes, mescos cu un mondi, y door di siña con pa planta awa. Pero p'esey lo mester algun ora pa splica cada un di e detayenan necesario pa haci esaki. Pero si bo bay, bo por volg un workshop di personanan aki of bo por haci'e libremente y busca via YouTube y wak y informa bo mes di un forma cu ta gratis. Esey tambe ta un posibilidad. Hopi inspirante. Mi no sa si mi ta hayando hamer dje topico, pero kico asina bo tin den bo Syntropic Garden? Den e Syntropic Garden, dus, Na bo cas, na mi mejor, cas mes, mi tin figo, dus figs, mi tin papaya, mi tin mango, mi tin sorsaca, mi tin hibiscus, mi tin lemongrass, mi tin diferente tipo di yerbanan, toronjil, y berduranan cu ta creciendo, mi tin paprika, tomati, dus diferente cos cu ta wordo, por wordo creci den harmonia. Cerca mi e ta un food forest basta yong ainda, pero naarmate e añanan pasa, haciendo uso di e conocemento di esaki, bo por zorg cu bo ta produci mucho mas den abundancia. Anto bo ta wak. Un di e food forestnan di mas bieu akinan segun mi tin 3 aña, pero si bo wak e, e ta parse un paraiso. E ta mustra sumamente bunita i bo ta wak kuantu kos por krese year round riba un isla asina aki, no mester hasi uso di hopi awa i tambe atrobe pa wak e komo un tipo di analogia pa tresele bek na e persona su mes, pa wak kon e tera aki den un asina korto tempu por yega bek na su esensia, yega bek na produsí e frutanan ku berdaderamente e tabata kapas di dje, pero no tabata sa ku e ta kapas di dje. Dus ora nos zorg ku nos ta regenerá nos mes, trese nos mes bek den trankilidat, kita e kosnan ku no ta sirbi nos mas, nos por krea oportunidatnan nobo ku nos no por ni imaginá na e momentu aki, den e punto aki di konsiensia, ku esaki ta posibel. I ora ku nos por regalá nos mes e regalo aki, e benefisio no ta bai ta yuda nos mes, pero ta yuda tur otro rondó di nos tambe, simplemente dor di ta e gota di awa ku ta plama tur rondó. Hopi bunita. Ke men bo ta papia di e potenshal, no? Ku nos tin. Korekto. I e potenshal i tambe den un korto plaso, si nos usa e potenshal i tur e konosementu pa pa yega einan, nos us'é, nos por tòg logra pa konektá bèk ku nos poder, no? Nos esensia. Meskos ku e garden, nos por bira abundant Asina i mes. saludabel Asina i mes. holístiko. Hopi bunita, Hopi hopi bunita. bunita. Inspirante. I mi ke yega na e punto di komunidat. Bo a papia tambe erover di esei, kon eigenlijk importante esei ta. So aktualmente mi mes ta sinti, no, kon e bida individual ta normal, ku nos tur tin nos mesun kas, nos mesun outo, nos mesun frigidair, nos garoshi den supermarket. Anto nos no mester di un hende pasobra nos sinti kos, eigenlijk esei no ta normal. I bo por konta un tiki over di esei i e parti komunidat? Toevallig awe mi tabata na un workshop parti mainta, dus di 7 or te ku mas o menos 12 or mi tabata aktivo na e workshop di Syntropic Agroforestry. Anto unda ku einan bo ta wak kon djis un hardin a wòrdu transformá den e dia di awe i mañan tambe ta kontinuá, pero kon e poder di trese algun hende huntu, un grupo di mas o menos 10 persona, kon esaki tin un influensia asina grandi riba kualkier proyekto ku bo ta hasiendo. Anto bo ta wak ku kada ken ta sostené otro na nan mes manera, anto esaki ta algu ku ta sumamente bunita i e ta nos manera di biba ku ta natural. Pero si un persona ta den bibando kontinuamente den un estado di strès, kontinuamente den un estado di supervivensia, kual ta e parti simpátiko, kiko lo zorg p'e ta ku na e momentu ei bo no ke ta prokreando, na e momentu ei bo no ke ta den un komunidat, na e momentu ei bo ke ta isolá, bo ke ta bo so, i esei ta zorg ku e ta krea mas problemanan down the line. Pero na e momentu ku abo ta zorg pa bo mes, naturalmente bo lo konektá ku e komunidat ku tin rondó di bo. Na e momentu ku abo ta nutrí, esaki lo verspreid den bo raisnan i konektá na tur e matanan, tur e hendenan ku tin rondó di abo. Anto esaki ta e konekshon ku nos por kultivá pa ku nos mes i zorg ku e ta trese nos bèk mas serka di nos esensia. Hopi bunita. Dor di konektá ku otro, nos por krese mas den nos esensia. Korekto. Hopi bunita. Bon, nos ta yegando na un punto unda mi ke puntra bo, D'Angelo, kiko ta bo mensahe pa e komunidat? Kiko ta algo di bo kurason ku bo kier kompartí? Bo a kompartí hopi kos awe, pero kiko ta un mane last words? Mi last words lo ta pa bo kuminsá paden, kuminsá ku bo mes i ta e ehèmpel di tur lokual ku bo ke mira i no simplemente den un forma ku ta klishé pero realmente biba esaki di ta e persona ku por ta asina regulá ku den un momento di krísis, un momento di kaos, un momento ku tin un difikultat, ku personanan por wak bo i nan ta wak, oh, e no ta reakshonando na e mesun manera. I esaki por ta un fuente di inspirashon pa tur esunnan ku tin rondó di bo. Simplemente dor ku abo a skohe pa na tur dia di nobo. di por demonstrá esaki pa bo mes, di por wak e aspektonan di bo ku aun mester wòrdu refiná i bo a refiná nan, i esaki ta bai trese un poder asina inmenso den bo ku e ta verspreid manera e gota di awa ku ta kai den e awa. E ta yega na e kurason dor di un otro dor di wak kon un otro persona ta kompartí amor. Ora bo smile ku un persona dor di lokual bo ta yama e neuroneuronsnan, esaki ta pone ku e persona ki ta wak e ta risibí esaki e ta smile bèk ku bo. I esaki ta un suseso ku ta pasa normal i naturalmente. I atrobe yega bèk na bo mes na wak kiko ta e aspektonan di abo, kiko ta e kondishonnan ku abo tin. No kaba di akinan ta bisa, an, abo tin bai kambia esaki, abo tin bai hasi esei. No, kiko ta kosnan ku ami mes personalmente mester traha riba dje pa yega un punto unda ku mi ta sinti mi den e estado mas potente ku mi por a sinti den ful mi bida, ku mi ta sinti mi mes trankil, den pas, den armonia den mi mes i laga esaki verspreid na tur otro ku tin rondó di bo. Hopi, hopi bunita. El a baha mane un vitamina. Tut. Hopi dushi mes. I hopi danki. Hopi danki na bo, Shanti. Si, ta ta un placer. Hopi bunita. I contento cu esaki ta graba, no? Nos por wak e bek, scucha bek, so nos haya hopi tip di nutricion, di con pa maneha bo mes, con importante e ta pa cuminsa di paden, hopi tips pa e bida holistico. I ya, awor nos ta bay completa cu un cantica. So tur mi inventado special mi ta puntra un cantica favorito, anto D'Angelo ta bisa, Ami no tin kantika favorito. Mi kantika favorito ta Silencio. Mi ta bera Silencio. Pero tòg, nos no por toka Silencio na Radio Canal 90. Esei lo ta interesante, por ta den futuro. Anto e ora ei, ok, D'Angelo a manda mi un par di link, esaki, esaki, esaki. Kantikanan ke ta haya leuk. Ke men nos a. Nos a enfoká riba e kantika di Danit ku ta Tierra. Mi a skucha algun di nan. Anto ora bo skucha e kantika aki e ta e vibrashon manera e título di e programa di awe Esensia Humano e ta spark, e ta krea manera un chispa. Bo por splika un tiki di e kantika aki tambe dikon bo a skohe? E kantika Tierra ta un kantika ya sumamente bunita ku ta rekordá simplemente e Konekshon i e manera di ta ku lo sirbi no solamente humanidat pero tambe e planeta den su kompleshon. Anto e ta un kantika ku ami ta haña silensio i e hari di mi yu ta mi kantikanan preferí. Pero ora ku mi ta skuch'el mi ta e ta un di e kantikanan anto ku mi ta gusta simplemente dor ku e ta duna un mensahe pa rekordá i pa trese hende bèk na nan mes i kòrda kiko ta normal i natural berdaderamente i no lokual a wòrdu normalisá. Hopi bunita. Wèl, nos ta ban skucha e kantika i esnan ku ta wak awo via YouTube, Facebook, nos ta bai offline akinan i subi bo telefon òf internet bai riba www.canalnoventafm.aw I skuch'é òf usa bo radio chikito ku bo tin i buska e kanal pa bo skucha e kantika huntu ku nos. Nos ta bai yena e kòpi te i enjoy e bunita kantika aki ku ta yama Tierra. Hopi danki pa bo atenshon. Mi ta spera bo ta yena ku sabiduria, ku inspirashon pa traha riba bo esensia humano. I mi ta spera di wak boso atrobe otro siman. I danki Nati. Hopi bon suso tras di controller awe. La bai hopi dushi. I si nos ke skucha bo feedback, laga nos sa. Si bo tin pregunta di e programa, manda un mensahe via Facebook of YouTube. Atrobe hopi danki di kurason i te otro siman. Danki.